Bölüm 1. Sıcak günler ve yeni başlangıçlar. Uzak bir ormanda hayvanlar arasında dostluk ve yardımlaşma üzerine kurulu bir hayat sürülüyordu. Ana karakterimiz Kiki, neşeli ve meraklı bir tavşandı. Kiki, en iyi arkadaşı Miko, zeki bir sincabı. Tanji, cesur bir kuşu ve Leo, yaramaz bir tilkiyi çok severdi. Bir yaz günü, Kiki ve arkadaşları ormanın derinliklerinde keşfe çıkmaya karar verdiler. Fakat ormanın gizemli köşelerine daldıklarında kaybolmuş bir yuvanın izine rastladılar. Ormanın bekçisi olan yaşlı kaplumbağa Tiko, Kiki'nin dikkatini çekti.